Paykun saare, ngal payngal labangal, nattungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lanndo siɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon ɗon anndi chaque 20 heures. Wanaa ko no saati, ko no laati. Haray ko ati kon, et d'abord, avant tout, j'encourage le président Cellou Dalein. Ça apporte beaucoup. Et voilà, on dit quand ça apporte, il faut informer, ça apporte. Là maintenant, je vous rappelle, ça frappe là où ça fait mal. Lorsque les gens qui s'appelaient anniversaire commencent à dire il y a des défauts dans ça là, ça veut que la fruit apporte. Et nous sommes en contrôle. Chers Guinéens, chers compatriotes, moi en personne, j'encourage le président Cellou Dalein de continuer ses tournées. Hay si ko Pakistan ɓe heɓi tournée yo ɓe yahu. Afghanistan. Hey, hay Russie. Tu peux aller, hein? Hay Turquie. D'abord, je demande aux jeunes de Paris d'organiser une salle de conférence comme Belgique, comme Allemagne aussi. Partout en Europe, Suisse. Kono yimɓe ɓen, ko birdi birdi tout welata ɓe quoi. C'est pour cela je dis, on doit réformer. Parce que quand ça apporte, sa goɗɗo jooɗike henni ɗum ɗo no waɗi ni, no wattitiri ni, anndu ko woni ko waɗde no mettude mo. Mi wi'i on Fulɓe Fuuta, ɗo yo Cellou Dalein laamu on annda e jikku buy, waɗooɓe vidéoji, waɗooɓe birdi birdiire, waɗooɓe anndu mo kala e place mum o. Woɓɓe ko mamaya, woɓɓe ko rap, woɓɓe ko hip hop. Haray ko non. Donc, haray jama on mbela ndarude partout ko ndarirton lan. On anndi ko waɗi kon telen Zérékoré. Il y a beaucoup des infiltrés. Beaucoup des infiltrés parce que piiji ɗin, il faut une enquête très fort. Mais humpitike accident wonɗo grave kadi waɗuno telen yaltugol e takko frontière e Guinée, Côte d'Ivoire. Kono piiji ɗin, ko ɗon mi toroto Fulɓe ɓen fow, e Soosooɓe, e Maninkaaɓe. Wallitagol ministre de la sécurité on, kanko Monsieur Bassirou Diallo. Ɗon anndi musiɓɓe majjanaay, kono woɓɓe ko tuma maapiɗen woo, ɓe naata e senndindirgol en walla ɓe faamina hiɓe faalaa jannude en ko en anndaa. Kono ko mi torotoo on, ko jokkuɗen kon ɗo haa hewtuɗen ɗo, wata gooto ittu en e ɗum. So e min, mi alaa groupe, mi alaa birdi birdi, min ko right, naa ka birdi birdi. Monsieur Bassir, ministre de la sécurité, imme dartoɗon, waɗon élément ɓe ka terrain, finançon ɓe pour vous donner des informations qui passent actuellement à Zérékoré. Déjà, hannde so yii ɓe ƴetti protection civile on, ɓe halfini en, parce que en fof en wata laamaade. En wata laamaade enen ɗo fof. Enen ɗo kadi fof, en wawata wowlude. Woɓɓe heɗoto, woɓɓe wowla. So nani non ko wiyetee kon protection civile. Hannde ko enen halfinaa ɗum. Wonaa Monsieur Bassirou tun. D'abord, ko enen population on wawata wallitaade Monsieur Bassirou fii ta ɓe follu mo. Sabu no hannde, exemple, so a halfinaama huunde, ko yimɓe ma ɓen wallata ma fii no ñiiɓiraa e nden nokkuure. Fulɓe ɓen wi'i, hiiru a weeru. Kono ko welsindaare meɗen e birdi birdi waɗi haa ni hiɗen welsindi. On anndi ni ɓe waɗay fii déstabilisation sécuritaire, fii tun yo ɓe yi'u défaite Monsieur Bassirou Diallo. Yimɓe ɓen non, wonɓe lan ndaarude lan, anndi ɗon ndaara lan Lagine moƴƴa. Hannde ko mi toroto ma, wata waɗu sama kala. C'est-à-dire aujourd'hui, l'RPG ne me concerne pas moi. Si mi waɗi huunde RPG tun, anndu haray ko juste rappel ou bien mise à jour mi wattata e maɓɓe. Hannde Monsieur Bassirou Diallo, hakkunde Allah, je le connais pas. Peut-être lui, il me connaît. Mais ce que je demande aujourd'hui, surtout en wiimi e awa, Wata jooɗo ronka informude ko woni kon feƴƴude ka territoire ma fii sécurité. Ça, ça ne concerne pas à Colonel Doumbouya seulement. Ça ne concerne pas e kaari, e kaari, e kaari. Hannde, ko enen halfinaa fii hiwugol jamaa on. Wanaa fii Monsieur Bassirou tun. Hannde ko Monsieur Bassirou Diallo woni ko ardi on département. Kono fii hiwugol leydi ndin, ko enen fow immoto. Sabuna ɗon anndi enen ɓe maatuno en haa ka sécurité ɗon, ɓe tappi en haa yoni. Wi'uɗen ko fii na enen. Jooni non, wata en jaɓu ɓe ara ɓe maltraita en. Il faut qu'on se courage. Il faut qu'on se lève. Mettez les cœurs et partagez cette vidéo, s'il vous plaît. Et déjà, nous sommes 1000 personnes. Ce soir aussi, on va bombarder très fort. Ce soir, cette vidéo, c'est de l'histoire. Donc, restez connectés. Ça va chauffer. Hein? En croisata bras de. Waɗata ni de. Kon ko huluɗen en daɗata ɗum de. Min ni on ɗo yo sellula o, on annda e jikku yimɓe buy. Sabuna enen, haa hannde haaju nanngaaka, woɓɓe faala ronki wawde waddooño. Kono enen ɗo en sanjata. Stratégie men on sanjata. Mi innuno on ko neeɓi neeɓi. Goonga kan waaway fenaande nden. Donc, ko mi torto sukaaɓe ɓen, on tertoto profitugol. Faut qu'on travaille des stratégies. Mi jonni on ɗo planji buy, ko tawayno yimɓe ɓen hiɓe suuñino fii yo pullo nange, tampine, lette. Colonel Doumbouya waɗi service njanogoy. Hannde o yi'ay ka duwani ton pullo Fuuta no ton janɗuɗo mo mi hollata ɗo hannde photo mum. Hannde si conteneur ma wujjaama walla triandaama, ɗum e ƴaali e maɓɓe goy. Ɗum e ƴaali e maɓɓe de. Il faut que faamon. Problème maɓɓe on fow, ɓe yiɗaa wiimi ye awa, hendo garanti. Hannde mi yaltinay ɗo vidéo maccuɗo goo, ko wonno wowlude. Piiji no fokkiti. Kono ɗo en timmude 1000 partage. En yaada e Lama Sidibé. Jentitoɗen mo, ay ɗon anndi Paykun Saare, aarji makko ɗin, on nanda e ɓeya waɗooɓe birdi birdi. Mi si mi haalanii ma, wooday ko naɓorɗaa. s'appelle Lama, qui m'inspire des fois, que j'écoute bien. Un artiste sans complexe, un artiste qui donne de l'amour, des messages, voilà, des messages sages aussi. Chers Guinéens, chers compatriotes qui me regardent au niveau international, je vous demande de partager cette vidéo plus fort ce soir encore. L'enfant de pays démonte cher. Voilà, ça c'est des moteurs Kimis qui manquent ce soir. Hande kadi e yitidi Paykun Saare, payngal labangal, nantungal innde ngal nanda e ɗeya payle. Sabu na wana birdi birdi. Musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare, e sayji ɗin fow, mi tawa, mi miijito. Tuma ka welata ɗon huɗaaɓe ɓen wullay. Haray ko honɗun woni ko mi faalaa yewtude? Hannde no woodani ko aanini en e piiji buy fii nguu laamu fokkotungu ka leydi men. Ɗon anndi ngayngu maɓɓe ngun e miijo maɓɓe ngon e ko saatii kon, ɓe inni l'homme propose, Dieu dispose. L'enfant de pays aujourd'hui ce soir, l'homme, Paykun Saare, reste dénué. Parce que ɗon anndi min, min ko ko mi haali kon tun, ɗun wanaa tagaaɗo. Kono ko mi wi'i kon e ko mi miijii kon, ko ɗun yimɓe ɓen anndi ko goonga, ko ɗun woni bano Adama. Mi fillito, birdi birdi yo munaaɓe. Ce soir encore, je reviens avec plein d'informations, avec des formations plus fortes et déterminées. Les blogueurs qui ne se rallient pas à n'importe qui. Pas de comparaison dans la société. L'enfant de pays qui frappe toutes les soirées à partir de 20 heures avec un record plus fort. L'enfant de pays arrive ce soir aussi pour vous donner ratatata, hein. Hara musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare o say ɗo, ato e muutaade. Ɗun anndi, si pullo gooto halfinaama huunde, ta innu a, o ko yette Jalloojo, walla ko yette Baajo, walla ko yette Soojo. Wi'uɗen pullo, wonen gooto, huɗaaɓe ɓe wi'i tawaaka. Ɓey o kamɓe, si ko kaari laami kamɓe, non. Oui, c'est-à-dire aujourd'hui, il y a des Peuls qui combattent des Peuls. Et moi, ça ne m'intéresse pas, c'est pas mon lutte. Hannde ka protection civile, hein, ministre de la sécurité, monsieur Bassirou Diallo, ko enen woni ka el ɗon, hiwgol jama on fow. Nambara men minike Nzérékoré. Jibinaa en goy. Hiɗen anndi ko pullo ko mo tun innata, "Ah, ko honno ɗun waɗiri?" Parce que ɗen anndi ko sécurité on ɓe faalaa déstabilisude. Courant alaa Nzérékoré, haa wi'a ko fitu waɗi. Ko biyenji yimɓe ɓe bonni. Jooni non fulɓe no Nzérékoré. Min taw ko mi torotoo ɗoo kanko monsieur Bassirou Diallo. Jento moƴƴa nana. Den halfinaama poste mo buy reevi. Ka travaux publics kadi ko menen enndotoo. Ɗun yo laaɓan on. Ministre des travaux publics on ko pullo Fuuta. He, hikka he, hikka na birdi birdi de. Na poco paca. Doumbouya dento nana. No gasa non, ça fait comme ça, mais j'espère bien. No arde. Piiji ɗin no arde. Ministre des travaux publics on ko pullo Fuuta. Na birdi birdi. Jooni non, monsieur Bassirou Diallo, sago Alla, sago mooɗon. Ta on ittu yila, wata on accir haaju mon goɗɗo. Hannde ko kala wi'i mi awa représentu ɗon e on poste ɗon e Lagine fow. Ko honɗun waɗi si mi yewti ɗun, mi feƴƴinay ɗo vidéo neɗɗo traitejo gooto. Ko ɗun ɲande fini weeti o, hay si mi yaali Lagine, miɗo welti. Hay si mi woniri, hay si mi maayi hannde, je suis fier. Sabuna, ko ɓe wiyata ko mission accomplie, ɗun wanaa sama kala. Min hannde hay mi maayi, je suis free. Sabu tun, mi tawaama e lituɓe ɓen, fii yo pullo Fuuta wonu freedom, wona libre, hara wanaa e nder escroyaagal. On a décidé de se sacrifier, âme et corps, nuit et soir, sur la soleil, sur le l'eau, min décide sur la pluie, min ni way, menen kadi pullo représentay la Guinée. Hay si men hirsete, wone. Hannde, kala pullo, kala pullo ardinaaɗo e poste, golla la Guinée avec compétence. Sans corruption, sans règlement de compte. Ɓe naway ko pullo ardinoo ɗo, maintien d'ordre waɗi, ha e jaaɓe neeɓuno, ardaaki. Kono hannde, pullo ardike ɗo. Awa dey, birdi birdi on acci, parce que ko ɓe wuliri en, ɓe anndi ha sen laamike goɗɗo wujjata de. Ko ɗum tun mettata. Donc, o vidéo neɗɗo ɗo, min de, si mi landa, c'est sans question. Parce qu'il y a des propos. Si goɗɗo wowlii ɗi, imo doit répondre devant la justice. Partagez cette vidéo et allons au bout des idées. Heɗito ɗon. Min mi pardonatago e min piiji gonto. Na règlement de compte de. Na règlement de compte. Mais yimɓe ɓen no ɓii puloygo no inna. Menen, min nani conseil ji ɗin, kaari e kaari noddi lan, et vraiment il m'a conseillé, j'ai accepté. Ɗum na jeejugol goɗɗo hannde kadi. Faut que tu acceptes. Ça, c'est quelque chose qui est clair. Il faut que tu acceptes sans défaite. Il faut que tu acceptes parce que maintenant, c'est obligatoire. Et si tu n'acceptes pas, on va te faire accepter. Ça, c'est par la force. C'est sans doute, hein. Hannde, na wi'ugol, jooni mi jaɓi, kaari e kaari waajike lan. Mi jaɓi, ay lan anndi jaafulɓe no faalaa waɗde nii, mi jaɓi, ɓena men accaaka e ɗum. Hannde kadi ko yaa jaɓu walla men régile. You know, ko jaɓugol walla weccine. Ɗum naa jeejo walla wi'ugol ko birdi birdi. Ɗum naa yandi mi jeejii ma. Il faut que tu acceptes, parce que tu dois accepter. Neɗɗo tooñuɗo on, ko maa o accepta piiji ɗin. Ha? Ko maa jaɓaa. Net, sa jaɓaali, ɓe frappete, tawata ko maa jaɓaa, obligatoire. Parce que hannde ka men fewndi ɗo, men jaɓantaa hannde kadi hay gooto ukkagol e amen, waɗa birdi birdi. Ɗum lanni ɗum ko forcé, a jaɓay walla jaɓaa. Sa jaɓaali, a yawike yimɓe ɓen. Ka wuntirɗaa o aduna on, Pullo Fuuta peeñane a, ay ko sariya wi'a. Ça soit clair. Fewndo Alpha Condé on jaɓaano, parce que on suma ɗon tanƴini sécurité. Iɗon tanƴini, ɗon woni intelligent. Ɗon tanƴini, vous êtes là pour renverser, manquer de respect à qui ce soit. Wola Porto, wola Maninka, wola Soso. En fait, aujourd'hui, d'abord, avant que je fasse passer cette vidéo, chers Guinéens, chers compatriotes, min tawo ko yimɓe am ɓen, mi mari ko mi mantora, mi weltora. Sabu nande, sa nani pay ko ɗum min on, min mi doganta lanɗo, mi doganta artisijo, mi doganta homme public. Mi feƴƴii ɗon. Min hannde, kala ka mi yaata, sa invita lan, teddinɗa lan, mi teddinay téléphone an ko e yewtere an nden, e yimɓe ndaarayɓe lan. Mi sokka juuɗe. Min mi doganta gooto de. Mi feƴƴiino ɗon. Hannde kadi, je suis un jeune qui reste dévoué et déterminé et qui a décidé de servir à sa manière. Ma contribution pour la Guinée, c'est devenu une ressource actuelle. Et la suite arrive. Chers Guinéens, chers compatriotes, Fulɓe Fuuta, imme wallitoɗon CNRD, wallitoɗon Monsieur Bassirou Diallo. Sabu honɗum ɗon waɗi ko mi wi'i ɗum, hakkunde an e Allah ɓe weltaaki, tawata hannde ko on woni ministre de la sécurité. Laamu goy, laamu ko gere, ko jihaadi, ko compétence pure woni fii laamagol. Hannde ɗon Monsieur Bassirou tawo, système makko on, ha yiiɗa éducation makko on no ka yeeso makko. Ha yiiɗa visage makko on a taway den, hay nanɗa yewtere makko nden ko doy o wolirta, ko yimɓe deeƴuɓe, andi menen, min janngay neɗɗo. Sans te voir. Quand tu parles, on écoute, min anday qui tu es. Na neɗɗo criminel jo. Wana ne, mettez le cœur et partagez. Wana neɗɗo criminel jo. Donc, ce que j'ai à vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, immoɗen, wakkiloɗen, hi assiren o sécurité ka leydi la Guinée. Ɗum non citoyen ɓe ɓen tawete, yimɓe ɓen tawe, yimɓe ɓen wakkilo, kala ka Pullo Fuuta waɗa, mahen golliden e makko, wallen mo. Ɓe annda, a, e jaynen kadi nayi yimɓe bonɓe. On faamine? Hannde, Pullo Fuuta hulata. Holla on non o vidéo, o vidéo ñande o min ndaara mo ɓernde an nden suma. Heɗitoɗon oo ɗoo. C'est pourquoi l'État aussi doit prendre aujourd'hui des Ndaaree ɗoo nani. Oo ɗoo non, wo ko ɓe woni piirande Alpha Condé, hein. Écoutez, c'est des genres de personnes, genre de propos comme ça là. Nanon ɓee ɗoo, parce que hannde, ɓee goy ko maa ɓe feeta. Parce que proposition ji maɓɓe ɗin, hari c'est trop. Proposition ji maɓɓe ɗin, c'était allé jusqu'à certain niveau. Tawata, si changeano tan ɗoo, haray non no maapini. Kono Allah ɗaanaaki. Parce que mi haalano, les communicants qui étaient là pour communiquer au nom de RPG, il était complice de clan Rewmi. Ko ɓe complice, hein, heɗitee ɗoo. Ces personnes-là, ils ont gagné. Alors aujourd'hui, on doit fermer les magasins Peul en Guinée. On doit arrêter les camions Peul en Guinée. L'État doit refuser. Jentede, ça d'abord, cette vidéo-là, je demande maximum de partage. Parce que CNRD doit avoir cette vidéo. Pour quelle raison? Pour quelle méchanceté? Pour quelle rancune on doit fermer magasin de Peul là? Hey, si on heɗike ɗoo proposition ji ɓee ɗoo ɗin, c'est sans doute, et puis mi haalano, ko message ji, ko ɗum min ni, quand ces personnes-là va à la média pour menacer le CNRD, ko arrêtugol ɓe directement. Sans doute. Ɗum wona ɓee ɗoo non, ils sont prêts à déstabiliser le ministre de la Sécurité aussi. Ko ɗum waɗi si mi feƴƴini o vidéo. Ɓee ɗoo, hiɓe woni prêt déstabilisugol ministre de la Sécurité on. Ay ko Pullo Fuuta, hein. Ɓe woni mone e ɗum, ɓe faala mo déstabilisude. So yo marché Nzérékoré ɗoo sumi, ça doit donner une leçon et on doit se préparer pour aller, hein. Il faut qu'on fait face à tout. Il faut qu'on fait face. Ko ɗum hanki miɗo wowla ɗoo. Min yaano woodi fulɓe multimilliardaire ɓe. Sa yiɗo ɓe udditane télé on, ɓe jonna ma ɗoo caméra, ko ɓen tati ɓe bosse, ɗa faala wuurde hoore maɓɓe. Kullum koye nder kulli o wuurata. Mais min ɗoo, ɗoo mi gollay ɗoo. Mi laway wonde ɗoo de santé, mi feƴƴina kala ko mi faala. Mais il faut qu'on travaille. Il faut que les jeunes peuls se réveillent en communiquant. Acca huɗa ɓeynugol. Ah, Paikoun Sarre ko ni wayi. Ɲa, ɲa, ɲa. Ɓe acca ɓeynugol. Giɗo fulɓe. Haalaaji makko. Mais il y a certaines personnes, si on ndaari plusieurs pages que je fonctionne pas. Mais pourquoi? Pourquoi? Je vais sur la page de Giɗo Fulɓe. C'est pas d'avoir la visibilité. Mais c'est pour l'encourager à la lutte. C'est pour lui dire, hey, nous sommes ensemble, même si je parle pas. Vous savez, une personne qui a décidé de donner âme et corps, sans intérêt, sans avoir rien, c'est un homme que Dieu va lui récompenser un jour. Vous savez pourquoi nous sommes différents à certaines personnes? Les gens pensent que c'est la marabout. Ah, ko marabout, ko karamoko. Non! Nous, on a décidé de faire un combat noble, sans intérêt, sans récompense, sans compter sur personne. On a décidé de s'éloigner à nos parents. Hannde si mi mawɓe an kadi, "Ah, Paikoun Sarre, meɗen duwani ma, meɗen weltani ma." Mais sa yarno, certaines familles ont décidé de m'ignorer, soi-disant que je suis mal éduqué, je viens pas de la famille. Ils disent que non, tu es devenu délinquant, tu es ci, tu es comme ça. Mais quand ça change, ils disent que voilà l'enfant béni de notre famille. Moi, je suis pas de ce genre de personnes. Je suis un homme qui dit oui quand je veux et quand je dis non, c'est non. Parce que je crois à mes actes et je ne recule pas face à ce que je fais. Parce que je crois à ce que je fais. Tagaɗo fop, il faut avoir la détermination. Et le peuple doit s'unir pour aider les personnes qui dirigent. Mais alani onen ɗo fof wata laamagol de. Ye. A nana ɓe wi'a, si goɗɗo laamike hara o sanji, ko penaale non. Personne ne change. Et quand on lui montre la système, il va pas changer. Donc, on dit, ni, personne ne peut nous affronter. Parce que ɓe andi, ah, fulɓe ɓen hannde kadi, e se nani. Ɓe andi hannde ko ma woni ministre e nder leydi la Guinée ndi. Tu as contribué, hein? Tu as contribué. Ton commentaire, le partage que tu as fait, tu as contribué pour qu'un Peul devienne ministre de la Sécurité. A contribué en tigiri. Sikkuɗa tu n'as rien fait. Sikkuɗa tu n'as rien fait. Et c'est-à-dire, c'est le travail qui paye à tous les temps. Ene men accaka innugol men dogana e ni walla ni. C'est-à-dire, aujourd'hui, notre coin, c'est de servir. De dire, voilà, hey, ko ɗum ɗo nani. Ko ɗum ɗo woni goonga kan. Jokken ɗum. Hannde, ndaare ɗo, o ɗo. On doit arrêter. Jente ɗo. O ɗo wo, jente ɗo. Ɓe ɗo non, ɓe ɗo non si pullo laamike, walla pullo woni ministre des travaux publics, walla pullo woni ministre de sécurité, hatta ɓe déstabilisa leydi ndi. Parce que ɓe mari rancune. Ɓe faala yo pullo wonu neɗɗo e nder leydi ndin, e neɗɗo tampinaaɗo quoi. Ɓe faala ƴettude esclave. E kala sikkuɗo ɗum, ƴettay men esclave e nder la Guinée. Tu crois la mensonge. Je te le rassure, ça ne marchera plus. Heɗe mo nan, ka mi ndaari o vidéo o, mi taway, il faut qu'on se lève. Ɓe non ɓe mi woni hollude ɗo, wona proposition ji maɓɓe. Ko ko ɓe nele, ɓe ara ɓe wowla. Ko yo ɓe nelu ɓe. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, min proposition ji an ɗin. Cellou Dalein nelaa lan fus. Je suis pas en contact avec Cellou Dalein, ni un cadre de l'UFDG. Je communique. Je suis sympathisant de l'UFDG. Je suis pas un militant. Je suis sympathisant. On faami ne? Min ko mi watta kon, si nangi lan, ko mi woni responsable mum. Pour la première fois, et les gens qui disaient, ah, que Cellou Dalein joɗɗini mo Sénégal. Pour la première fois que j'ai échangé avec Cellou Dalein, lui en personne, il connaît. J'ai pas besoin de faire de la commentaire. Mais, ce que j'ai décidé de faire, ko ɗum mi watta, mi haccaaka. Ina Cellou Dalein mi woni waɗande gere. Cellou Dalein ko e gere tiiɗuɗo tawɗen mo. Buy wallitii mo, woɓɓe dogi mo. A gere Cellou Dalein wonde waɗde. Hannde ko gere taw fii yo pullo wonu libre, free, happy. Hara goɗɗo sustama cacinde la Guinée. Depuis tan Sékou Touré ɓe no faala cacinde pullo Fuuta. Marsata. Ko yo tappaaɓe tawa way, fulɓe goo kay no woodi ɓe wata ɓe raɗaade. Jooni non ko hollugol taw la Guinée ɗo pullo Fuuta, tu peux pas lui faire foutre de la merde. Ça soit clair. Tu peux pas mettre des sapements faits derrière un Peul. Voilà. Ɗum ko yo naatu e mo kala. Ɓe annda ɗum. Un Guinéen compte, hein. Les Peuls guinéens sont des Guinéens. Metti. Hannde mi nani proposition ji maninkaajo ɗo. O tigi, mo wiya wo sa naati Labe, a yiyata ton suudu maninkaajo. Sa yahi Mamou, a yiyata ton suudu maninkaajo. O sa yahi Kankan quartier Yele, a taway ko fulɓe Fuuta. Nane proposition ji maɓɓe ɗin. Kono min ni o, il faut qu'on se lève, on accompagne le CNRD avec de la réalité. Ko ɗum min non ka pullo Fuuta waɗa ɗo ministre de la sécurité, ta croise bras. Waɗani he, ene ɓe habbi goɗɗum goo. Ha, ko yette Jalloojo. Min mi sokka juuɗe e ɗum. Min ni mo kala yo terto yet, wiimi e awa. Kala tawto en e oɗen goonga tawten ɗum. Imme boy, on jooɗoto ɗo haa wonana on ni buusu be. Tan alaa ko waawɗon, parce que on financata jeune ɓe ɓen. On wakkilotaako. Ko dooɗagol tun deƴƴa. Ina menen ko wiya o ko ɗum. Na non de. Il faut dire non à certaines décisions. Heɗe mo nani? Heɗite o. Onon hannde, mi yiya mo e rajooji, mi yiya mo e teleeji. Ɓe nawoyi, ɓe yalti. Ko ɗum min ne, quand les communicants de RPG menacent le CNRD, je vais mener un combat pour que le CNRD les arrête. Parce que, pour quelle raison? Pour quelle raison? Je n'accuse personne, hein. Je dis pour quelle raison? Ils sont menacés, Cellou Dalein. Ils sont menacés, Cellou Dalein, de rentrer à Kankan le moment de campagne. À Tokounou, tout le monde connaît ce qui était passé à Kankan. Ils ont assassiné des Peuls, gâté leurs biens. Et si aujourd'hui, si aujourd'hui, parce qu'il y avait un blogueur de RPG, un communicant qui s'appelle le Maninka, qui avait un local Livio, qui a dit, voilà, quand Cellou Dalein rentre à Kankan, on va le tuer. Quand Cellou Dalein rentre à Kankan, on va lui faire ça, on va lui faire ça. Comment il s'appelle là? J'ai oublié son nom, les bandits là qui avaient des trucs. Et si aujourd'hui ces personnes prennent les mêmes propos, soi-disant que si Doumbouya ne fait pas ça, si Doumbouya ne fait pas ça, on va faire ça. Oulada, voilà, Oulada. Et si ces personnes encore sortent pour menacer les nouveaux autorités, je vais donner l'ordre de les arrêter, de les conduire. Parce qu'on a des vidéos, on a des preuves. Ɓe menace Cellou Dalein, ɓe attaque otoje makko ɗen, Ɓe bonni nde. E menen ɗo, men watta jooɗaade fii innugol yo Dumbuya no yiɗi men, men jooɗo a bonana mo. Si ɓe yaltitii ɗo e média, ɓe menacii laamu ngun sabu Alpha Condé. Billahi, Dumbuya va prendre des propositions pour les arrêter. Directement. Parce que ɓe waɗi men yi, c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Et on connaît, il y a des preuves, hein. Ɓe watta menacude ɗo goɗɗo. Hay gooto. On peut pas intimider les gens de vivre en paix. Marsata. Si tawi non jooni ɓe yaha ɓe sunna camion je ɗen, ɓe ukka yiite marché ji ɗin. Ko ma ministre de la sécurité on, o ƴetta proposition ji. O wakkiloo. Enen kadi non wallitoɗen mo. Na en jalanɓe ɗum de. Ono non ko woni o ko goɗɗo wolani on woyi ɗon jooɗi ɗon courage Ibrahima. No anndi, no anndi. On tertoto no anndi. Il faut que tu sois clair. Il faut que tu te lèves. An siɗɗo ma on wonay e nokku, joɗɗa ɗo innugol, "Ah, min so wallala ɓe mi coggu carburant, mi waɗata. So wallali lan mi waɗi wumɓe kaari, mi waɗata." Cette vidéo d'abord, cette vidéo que je vous montre, je demande le nombre de partages. Ces personnes-là, ils ont Je demande nombre de partages, s'il vous plaît. Nous sommes nombre de 2400 et quelques personnes. Je demande de remonter. Sendite vidéo. Eh, fulɓe. En immoto de. On tertoto, yaha yiltito. On tertoto affaire ngaameelo. Immo ɗo. Ko goto wallata en. Billahi wallahi tallahi, si en wallaali hoore men, goto wallata en. Si en wallaali hoore men. Eh, y a des Peuls. Ha yiwɗa ɓe ɗe anndi ko escroc ɓe. Naturel. Ha yiwɗa ɓe ɗe anndi c'est des Satan. Min mi jannitata e miijiiɗo wargol musiɗɗo an e hoore fenaande. Ko sariya yaareten. He, mo yi'ima warete, fewndo o mari doole. Ko warirta ma, ko jattama. On na giɗo ma de, ko signiranta ma. Ko ndaarugol so heɓay position, o naatindira ma. C'est ça, hein. Nane proposition ji oɗo nani. Ko ɗum min ni ɓe si yalti e menacegol CNRD. Billahi, wallahi, tallahi. Avec toutes mes relations, je vais mener un combat pour qu'on les arrête. Parce que marsata, ɗum en jaɓanta ɗum hay gooto. Ces personnes. Nani, ko non pullo waɗi hannde a tawata sika koye neɗɗo oyi. Ha? Koye konta e fus e communauté. Tawata non hannde o ko ɓe représenti la RPG. Yo ɓe menace colonel Doumbouya. Ɓe anday ko mbahe teddi ko. May. Ces personnes-là, ils ont gagné. Alors aujourd'hui, on doit fermer les magasins Peul en Guinée. On doit arrêter les camions Peul en Guinée. L'État doit refuser aujourd'hui de donner des papiers administratifs aux Peuls. Ah, c'est-à-dire que oui. Non, mais écoutez, écoutez ces propositions de illettrés inconscients qui étaient là, qui disaient les Fama, les Fama. Ɗo sikkude, mais boya ɗo justice ko hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi, beaucoup de personnes vont aller en justice. Plusieurs, je dis plusieurs. Ay ɓe ɗo ko, c'est-à-dire, kala ka ɓe menacé ti colonel Doumbouya, wallahi on va mener un combat. Parce que ɗo na pagayde. En jooɗoto. Ono non ko woni on ƴetti o léger. Min non mi ƴetta o léger parce que miɗo anndi ko mi woni kon halude. Ces personnes-là, ils ont gagné. Alors aujourd'hui, on doit fermer les magasins Peul en Guinée. On doit arrêter les camions Peul en Guinée. L'État doit refuser aujourd'hui de donner des papiers administratifs aux Peuls. Ils vont commencer à dire que oui, on est en train de refuser de donner des documents à la communauté Peul, on est en train de refuser de donner des passeports à la communauté Peul. Alors l'État va avoir raison sur la communauté Peul. Je crois que l'État aussi doit prendre aujourd'hui des dispositifs contre la communauté Peul et ça va pousser la communauté Peul à réagir. Écoutez, hein. À réagir. Écoutez. Ils vont prendre des dispositifs, ils vont prendre des décisions. Tout ça à cause de moi. Parce que j'ai frappé les mauvaises gouvernances. Parce que le seul blogueur guinéen qui a pris matin comme soir, qui a tapé la gouvernance d'Alpha Condé et son troisième mandat. Tappiiɓe ka réseaux sociaux, a communiquant maɓɓe fop deeƴi. On anndi e ɓe faala no rewde kore e payanɗe, fii yo Paykun Saare fermo, hakkunde en e Allah. Alaa ko ɓe geraali. O ko ma tun, jente ɓe nan, nane nde proposition ji makko ɗin, fillitanto si ɗon faala e pular. Contre ces personnes-là qui sont en train de parler au nom de la communauté Peul. Là où nous sommes aujourd'hui, l'État doit même fermer tous les magasins Peul. Vous savez, quand vous allez dire certaines vérités, les gens vont dire que non, vous êtes contre les Peuls ou bien vous êtes un ethno. Si l'État interdit aujourd'hui toutes les activités des Peuls en Guinée, quand l'État va essayer aujourd'hui de fermer tous les magasins des Peuls en Guinée, je vous le jure, je vous le jure, c'est les Peuls qui vont combattre aujourd'hui ces personnes malhonnêtes qui sont là en train d'arnaquer les autres Peuls, prétendre qu'ils sont les représentants de la communauté Peul. Alors aujourd'hui, ces autres communautés-là aussi, ils sont là, ils sont en train d'acheter les machettes, ils sont en train d'acheter les coupe-coupe, ils sont en train d'acheter les couteaux, ils sont en train d'acheter les calibres 12. Écoutez, hein. Essayez de partir un peu à l'intérieur. Et les autres Guinéens là, ils achètent ça contre qui ? Contre la communauté Peul aussi. Écoutez. Maintenant, imaginez, aujourd'hui dans ce pays-là, c'est les Peuls qui sont chez les autres. Parce que tu ne vas jamais partir au Fouta. Nanete, nane proposition ji maɓɓe ɗi. O vidéo ɗo, CNRD doit saisir. Parce que moi d'abord, c'est pour cela que je dis, le ministre de la Sécurité doit prendre des propositions, des propositions très lourdes, des propositions très lourdes pour la sécurité de ce pays. Wallahi, billahi, tallahi. Si en jooɗike, en croisi bras, e innugol, ah, menen meɗen ŋabbi. O ŋabboto haa ɓe ukka yiite men. Jette de, ah non, non, ko kala ko goɗɗo haalani on, vous prenez au léger. Et ça, c'est, on prend pas ça au léger. Partagez cette vidéo. Hino ɗo plus que 2500 personnes. Partagez. Trouvez 10 maisons alignées que vous allez dire que toutes ces maisons-là appartiennent aux Malinké. Il n'y en a pas au Fouta. Jente de, jente. Vous n'allez jamais partir aujourd'hui au Fouta que vous allez trouver cinq maisons alignées qu'on va dire que oui, toutes ces maisons-là appartiennent aux Soussous, aux forestiers. Il n'y en a pas au Fouta. Mais vous pouvez partir aujourd'hui à Kindia, à Conakry, à Dubreka, à Bramaya, à Danene, à Siguiri, à Kankan. Vous allez trouver que la majeure partie de ces maisons-là appartiennent aux Peuls. Vous allez même trouver des quartiers entiers. Des quartiers entiers. Oui. Il n'y a que des Peuls qui sont dans ces quartiers-là. Nane. Il y a ça en Guinée ici. Écoutez, hein. Nous, on ne parle pas. À Kindia, à Zérékoré, les gens là ne parlent pas. Ils font des actes. Ils font des actes. Vous savez tout récemment ce qui s'est passé à Kissidougou. Vous savez les biens que les Peuls ont perdus à Kissidougou. Vous êtes au courant. Il y a des boutiques entières, des motos, on a pillé parce que tout simplement ça appartient aux Peuls. Eh, mais lui d'abord, il donne des propositions très mal. Ko ɗum min ni, hiɗen duwa immaade, wallitoɗen CNRD, wallitoɗen ministre de la Sécurité et la Protection civile. Et la Protection civile. Parce qu'il y a certaines personnes en Guinée, leur objectif, ils ne veulent pas qu'un Peul dirige. Onon non, jooɗee, waɗon ni e juuɗe mon ɗen, wi'on ɗon habbi. Min ko mi toroto ɗo, Monsieur Bassir Diallo. D'abord, c'est de contacter des vraies sécurités. Yo naɓu yimɓe directement à côté de Zérékoré pour contrôler la cité. Il doit installer des personnes qui sont tellement forts. Le CNRD doit prendre la position. Pour quelle raison on vous dit, ɓee ɗoo, eh, ko ɓe woni ko wolde ɗoo fof. Wanaa, ça vient pas dans leur cœur. Ko ɓe nele yo ɓe ar ɓe wowla. No wayi wa sey ko Usmaani Ñeeloy wowlayno, hara ko laamu ngun direct neli mo. C'est-à-dire ɓee ɗoo kala ko ɓe wowli, annditee ko nelaaɓe. Ko yimɓe ɓen, c'est-à-dire ko yimɓe ɓen au niveau de gouvernement arata nela ɓe. Vous comprenez? Donc ɗoo, hannde kadi ko anndintingol kala on Ginenjo pagay lanni, kala ƴettuɗo proposition malhonnête walla ethnique, jogiti, anndi kon mettimmi. Naa ko haali ɗum ɗoo kon, parce que les sectes, ils sont faits déjà. Ɓe sunni otooje fulɓe, ɓe lanci cuuɗi yimɓe Kankan, ɓe sunni cuuɗi. On connaît, hein? Ils ont brûlé des maisons de Peul. Ils ont tabassé, ils ont frappé certaines personnes. Ɓe waɗi hay nayi yimɓe ɓen. Fop ɗen anndi. Et pourtant, la Guinée, y a pas de frontière. Alaa ka pullo Fuuta okka huunde gratuit. Kala ko yen soodu darne. E hannde kadi non, hannde kadi, à partir de là, hannde kadi, si pullo Fuuta laamike, o néglige en, en yahay ukke yiite makko vrai, vrai. Ɗum lanni innugol a, e ko ni, sa représenti leñol pullo e laamu, a néglige men. Walla a waɗi birdi birdi e fee amen. Hen, haray a anndaa ko gerɗaa, naa ko Ibrahima Balde geri men kon ɗoo de. Ɗun lanni hannde kadi si pullo Fuuta laamike ɗoo, a jooɗike pullo waɗaama maal, a wona on ɗun représentuɗaa ɗun. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Ka seedeten ɗon a taway way wanaa birdi birdi. Ɗun lanni hannde kadi pullo si laamike, ay goy Colonel Doumbouya waɗi ko waawi kon. O wi'i kala laamiiɗo yar huɗo, inna janfotaako, wi'a wujjataa. Ko ɗun o waawi. O waawataa kippude Lagine fow. Colonel Doumbouya ko woni kon ɓaawo makko tiiɗu. Il est trop chargé. En waawataa mo accude e piiji buy. Hannde kadi, sa woni wi'i mi yaha mi tefa Jallo, taw tun ko pular wowlata. Sa représenti men ka laamu. A darike. Biyenji pullo bonnaama e hoore fenaande. Tawata plainte alaa, hein, justice jokka. Billahi, wallahi, tallahi, tu vas payer les actes. Ɗun yo wonan, ɗun e na menace koy, ko laaɓangol ɓe ɗun, ko yaltangol ɓe ka ɓaawo baape. Pullo yata laamo ɗo, e innugol kañun ko ñaañaa, nous sommes, menen men sokka juuɗe ɗun, mais kala pullo représentuɗo men hannde kadi e laamu. Si pullo waɗaama maale hoore fenaande, a wolay honno joɗɗin ma to. Menen men, hino ɗo mawɗooje buy, hiɗon mari jawdi, ɗon mari otooje, ɗon mari villaaji. Yo on yahi e laamu. Ha? Kono ɗaɓɓoton ton, sinaa servugol leydi ndi. Kono ko yo on daro, accompagne on laamu ngun, yo beppi yimɓe mon ɓen. Ɗun marsataa de. Hannde kala, ko mi wi'i, o wanaa pullo walla ko pullo, ko pullo Fuuta o représenti ton. A wola tun ɓe na yaade pelle au niveau de gouvernement an hari ka. Ko ɗun ɓe wowlayno. E haa ya Ibrahima Balde, ya kaari, ya kaari. Mi wi'i ɗun alaa, ɗun lanni. Mi wi'i hannde kadi kala représentuɗo pullo Fuuta ka laamu, a darike pullo tooñaama e hoore fenaande. Hakkunde e Alla men ukka yiite ma. Ɗun tolérance zéro. Doumbouya waɗi ko waawi ko. O ƴetti ministre pullo, o waɗi ministre de la sécurité, la protection civile. Hi? Hannde o yii ka quartier Maninka ya beppinira ni. Marsata. Ɗun non ko enen wowlanta ɓe. Non, na nouveau vidéo ni, kono koko feƴƴi terteɗo. C'est des propositions. Si c'était Alpha Condé au pouvoir, ils vont maintenir cette proposition. Enen koy on feetinta men. So on ari ɗo ɗon wuli, men ukka yiite mon haa wona clair. Ɗun na birdi birdi. A wona, ni ɓe fof ɓe wuli, parce que ɓe andi ko réel. Haray ko mi torotoɗo pullo fuu, ko yen immo accompagner CNRD, wallitoɗen Monsieur Bassirou Diallo, ministre de la sécurité on. On faamine, min miɗo wonani wallitagol mo fii no sécurité ñiiɓa. Ɗon andi, nde Cellou Dalein no aroya président de la République, o taway la Guinée woni dans les ordres. Hara fof nettoyama. Hara mo kala no andi qui est qui. En tampi goy. En tampi de. Nano e luttirni kadi. Voilà. Mi woɓɓe no ƴetta ɗo, ko yette Jallojo, ko yette terte ɗum. Mettez ça à côté. C'est pas important. Ce qui nous concerne aujourd'hui, c'est travailler ensemble. Unir les Guinéens. C'est ça qui compte. Ɓee ɗoo, na jalanteeɓe nii de. So ƴetti ɗum ko vidéo kiɗɗo. On nanal ko ɓe yahi ɓe menace kon CNRD ne. Ɓe wi'i, wo ɓe waɗi front fii libérgol Alpha Condé. Wo si marsaali, ils vont faire face à notre souci. Hannde marché on Nzérékoré o sunnaama. Ɗon anndi ko millionji jelu boni ɗon. Ɗon anndi état on ko jelu perdete ɗon. Hani yiite ngen ɗaanaaki to. Hiɗo jooɗi ɗo ina no ko propositionji kiɗɗi. Marché on Nzérékoré, c'est pris d'un fait. On connaît pas la source claire. Kono yimɓe ɓen no anndi ko feƴƴi ko. Ha ɗum kanko yo deƴƴu tun. Ko ɓe ukku tun yiite. No anndi ko magasinji fulɓe jelu sumi ɗon. Hiɗon anndi e mbuuɗi ko woni e nder ɗi magasinji. Mais ko jooɗagol tun ko waɗi o ko Allah muuyi. On tertoto ɗum de. On tertoto ɗum. Hannde d'abord, marché on Nzérékoré, duuti ko yoɓoton kon ɗon duwa ɗaɓɓugol sécurité fii marché on. Kala ko waɗi ɗon, hannde ɗon waawi yoɓude ɗin taxeji ɗon fof. Ɗum fof no tawa e déstabilisugol laamu ɓeya ngun. Ko ma faamon goy. Mene, si ɗon sumi ɗon deƴƴi enquête waɗaaka, ɓe ara ɓe sunna marché on. Na, depuis temps, depuis temps, Alpha Condé marchéji no sunnede. On connaît les choses claires. On a brûlé les marchés de Madina. On a brûlé les marchés de Kaporo. On a brûlé les marchés de Matoto. Et on a brûlé plusieurs marchés. Ɓe bonni, en fof ɗen anndi. Ɓe brûli kadi marché on Kindiya, ka département Aladji Salluwa. Kere ngannda, temps Alpha Condé. Est-ce qu'on connaît pas les sources claires? Mais na yo jooɗo ɗo watton hoore mo yimɓe komooɓe de. Menen men jaɓantaa on ɗum. Menen si ɗon komidi walla kon julɓe walla kon mumin ɗum ko haaju mo. Menen ko ko woni kon. Tan Alpha Condé marché ji sumiiɗo ɗen anndi sunnuɓe ɓen. Donc, ces propositions-là, ces personnes-là méritent d'être arrêtées. Ɗum na jalangol ɓe ɗum. Ministre de, mo huli gaño heɓataa giɗo. Fii goɗɗo no monani ma, il faut que ça marche à ton choix. Sa ɗaɓɓi yiɓɓe tun, a heɓataa yiɓe. Donc, min mi sokka juuɗe goɗɗo welto. Ko goonga kan. Donc, hiɗen anndi piiji feƴƴuɗi tan Alpha Condé réel. Naa ko suuɗi. Mo wari ma do, raɗike ma, sunni suudu ma. Hi? Si ɓe yahi ɓe fuɗɗike sunnutugol ɗo marché ji yimɓe fii déstabilisugol laamu ngu. Hakkunde Allah si CNRD arrêti ɓe ɗo, o yahi si marché sumay ɗo. O yahi si marché sumay ɗo. Ɗum non ko informugol ɓe. Yo ɓe terto. Ma arrêta ɓe. Forcément. Ɗo non ko ministre de la sécurité on. Ɓe duwata o melude enquête wonɗo clair. Enquête duwaɗo melede on hara na enquête sama kala. Ɗum ko tolérance zéro, pas de complexe. En anndi ɗo, y avait des Peuls qui étaient kidnappés. Y avait des Peuls qui étaient assassinés. À Madina, y avait un commerçant peul qui était assassiné. Plein 13 heures. Ɓe ɗeɗɗi mo haa o maayi. Fof no anndi. Ɓe jooɗi ɗo, ƴette jawle mon ɗe naadon e magasin ji. Donc, immo wallito ɗon CNRD. Donc, dans ce cas, on passe. Kun ɗo kadi, mi yiyayno vidéo ji makkun. Kun déjà taw kun kaani ha, ko waywa gookiiru quoi, you know. Ino ñande goo kun attaque lan. Hande goɗɗo addani lan vidéo makkun. Wo kankun kadi kun nani ko kun wona waajede ko. On anndi no woodi fulɓe? No wowlooɓe pula, mais c'est pas de peul. Comme on m'a envoyé ça, on m'a dit, regarde lui, il a parlé mon nom plusieurs fois, mais je ne calcule même pas. Parce qu'il disait, il communique au nom de RPG. Wo jooni o faami fulɓe moƴƴuɓe no woodi. Hey! On yaata bono ŋaal koɗo. Aron ɗo e poco paccaare, menen men ŋaajaaka e ɗum. En fait, kala sansuɗo ɗo ko parce que Alpha Condé ittaama ka laamu. On vous connaît. On vous connaît tous, nous sommes des étoiles des réseaux sociaux. Ay, min mo waɗa ngima gare ɗo, yimɓe noddi mo waajike mo, mi jali haa mi ronki quoi. Mais, ɗum no mo kaani haa o waawa an quoi. Bete min bete geesun kun no jalbi seeɗa. Mi anndaa o sinaa maçon joni, mo waawa goo kiiru en. Kaani haa, vrai, vrai. Si neɗɗo non kaani haa, o raɓɓiɗi kadi ara mo mari jikku bonngu. Jikku bonngu quoi. Sa kaani haa, si tu es vilain trop, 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 tu auras un système très mauvais aussi. Yeah. Sa kaani haa, haray a mari kadi jikku kaanungu. Hakkunde Yalla. Yes. Heɗite o nani. Ay, mi wata mi ndaara min ne, ɗum no yurmi on. Arani. Hannde tun mi feƴƴinta vidéo ma pour la première fois. Pour la première fois. Hiɗi yarani. Hey, heɗe. Aray, mi weltanto ɗo yimɓe ɗiɗo. Mi weltanto ɗo Kuntaw. Monsieur Ahmad. Kuntaw. Si mi yino Kuntaw ko yurma, parce que il est très vilain. Je l'écoutais même pas. Et puis lui-même en ivoirien, o ala nora pullo quoi. C'est-à-dire, c'est des personnes qui ont entendu la langue peul, qui se disent peul. Hayiɗa mo quoi, o nanda, min o nanda na lando e pullo, hein. C'est-à-dire, je vois pas la signe de peul sur lui. Je ne connais pas, il a parlé mon nom plusieurs fois, je ne l'ai pas calculé. Mais comme j'ai vu cette vidéo, on m'a envoyé, j'ai regardé, j'ai écouté certains thèmes. Il dit, voilà, moi j'ai accepté des conseils. C'est des petits de quoi, vous comprenez? Mi yaali an nora pullo e makko quoi. Il est trop vilain quoi. Mo nandi e kula on trop. Regardez. Meɗen haɓɓayno gooki oy quand même. Se ressemble trop même. Regardez. Yarani. Aray, mi weltanto ɗo yimɓe ɗiɗo. Iye. Mi weltanto ɗo Monsieur Ahmad. Mi weltanto ɗo Ahmad Bari. Oh, ko nan ɗo pulaani e, moi, je crois pas c'est Mo noddanmi, aduna ko sabu, laakara ko sabu. Mi weltanike ɗo Monsieur Ahmad. So nanno non ɓe no yenna Cellou Dalein. Hee, la ilaha illallah. Bari, wontirɓe leydi France. Mi weltanike kotiraaɓe men go wiyeteeɓe Monsieur Alpha Bari. E mi anndaa ko Monsieur Alpha, mi anndaa ko Diallo ka ko honno. Mi weltanike on, mi weltori on. Mi nani conseil ji mon. Mi weltanike kadi kala nodduɓe lan ɓen conseil. Mais ɓaawo ɗo seeɗa, pourquoi tu n'écoutais pas les conseils derrière, actuel, avant le pouvoir d'Alpha Condé? Pourquoi tu n'écoutais pas les conseils? Quand on vous disait de ne pas insulter Cellou Dalein, de ne pas attaquer le peuple, pourquoi vous nous attaquez? Pour quelle raison? C'est de, min o de on anndana la e pullo. Mi nda andi e ndaran tun, min mbeɗa si a yi'a e tawa miɗo jalbi, voilà, tu vois, kiringi pantaki trop, hi, andi enen pullo ɗen mari art quoi, on a un art, tu comprends? Voilà. Mais oɗo min a nandanala e pullo de kini mangi no ewa ya bangi. Je te reconnais pas comme un Peul, quoi. Lan jonni lan idée. C'est ça. Haray ko ɗum ɗo men Ko wonnoɗaa ko innude menen men jannga, toi, tu es intelligent, tu es ci, tu es ça. Donc, tu sais que tu es mouton, quoi. Hein? Hannde o wari wala idée, quoi. Bien, c'est bien. Arte kala ka falɗo, mais on vous rappelle seulement votre passé, hein. Ala, no woodi jaka fulɓe hiɗuɓe yo Lagine fottu. Ay hannde idi. Ko ɓe, awa mi ngalɗay non hikka. Min ni on ɗo yo Sellu Laamu, on nanay piiji buy de. On nanay piiji buy. Ko ɗum joɗɗini men ɗo, waɗangol ɗo résumé. Résumé. Difficulté ji wonde entre naatude hakkunde men enen e ɓe Guinéen ɓe, ko manque de conscience. Goɗɗo waɗay goɗɗum, e jama on immo yaltina ko faalaa kon, inventa piiji e hoore goɗɗo fii yo tuunine, fii yo ñiddine. Ɗum moƴƴaa. Si goɗɗo waɗi goɗɗum, ñaawir mo ko waɗi kon, lanndoɗaa ko fii on ɗum o waɗani, naa yaa yennu, naa yaa aybi. Mais an non ko Allah waɗi yaren situation fewndi ɗon ɗo, goɗɗum waɗay tun jama on anndataa ko honɗum ɗum ɗo waɗi si ɗum ɗo waɗi. Direct ɓe immoto, ɓe wona e inventugol piiji e hoore goɗɗo. Oh, oye, non, non, non. Min ko mi anndaa innde makko. Non, on n'a rien inventé de sur toi. Kan wonno wowlude. Min no hay hannde yimɓe ɓen addani la vidéo ma, anndi moi, je suis pas méchant, hein. Quand tu fais des actes bien là, je vais faire passer. Anndi min attaqué la woli aron ki mi tawi ka toso kun, mi waɗu ma sera. Min, si on yenni lan, si on inni lan ko mi maudit, si on inni lan ko mi imbécile. J'accepte tout. Il y a des maudits parmi nous. Mais Paikoun Saré, en le voyant, tu sais qu'il n'est pas maudit. Hey, kono oɗo nanda e pullo de, min mo kanani mi trop e o laba ka. Ah, tu es trop vilain. Très vilain. Wawlugoy. Ah, ta plante, il faut parler, on bouge ici. Ah. Kono ɗum innete? Fii on tigi tuunine. Honno marɗa? Haray mi weltanike fulɓe nodduɓe lan ɓen. Mi weltanike fulɓe jaɓuɓe vraiment ko waɗi kon ɗo ɓe ɗannini yiite ngen. Honno? Parce que yo Allah accu vraiment yimɓe suguɓe ɗo ka leñol men. Yo Allah accu suguɓe ɗo yimɓe ka leñol men waawooɓe toujours ɗanningol yiite. Adama. Sa yi'ii hannde problème leñol men ngol ka fewndi ɗo division hen. Ngayngu no naati entre men yimɓe. Penaale fus. Les Peuls sont pas divisés. Vous savez, il y a des propositions. Ko ɗum min ni on, ɓe, ko duwaɓe peebineede. Kala hekkuɗo ɗo pullo no divisé o fenay. Fus, aujourd'hui, tout le monde a, le Peul a une seule coordination. Aladji Sallo a le président de la coordination Haalay Pulaar. He! Birdi birdi alaa e nder ɗum. Ko ɗum min ni, he. Ɓe ɗo, ɓe ɗo. Toujours ɓe aray, parce que ko nanuɓe pulaar. C'est-à-dire, il y a des Peuls qui sont, il y a des gens qui parlent la langue pulaar, mais ne sont pas Peuls. Les Peuls ne sont jamais divisés. Enen hannde en divisaki de enen fulɓe ɓen. Ka en divisiki? Pullo meɗi divisagol? Jamais, plus jamais. Les Peuls sont victimes, mais nous ne sommes pas divisés. En divisaki ay nokku gootu. Écoutez, aujourd'hui kay, ɓe yimɓe no huɗa. Kono hikka, si Paikoun Saré maayaali, o peeñanay on haa mo kala wonta karay. Ɗum ko tolérance zéro, hein. No heɗite, min, mi feƴƴinay de, mo ari ɗo ka page an ɗo, a jaɓay no mi woniri non. Tu vas accepter comme je suis. Yeah, le P, on nanay proposition ji, min mi jaɓata ɗum. Pullo Fuuta meeɗa seedude. Jamais, plus jamais. Min Paikoun Saré no min ni pullo huɗaaɗo feƴƴata ɗo. Ka page an ɗo. Site. Min mi hajo ala association innugol. Ah, on va aller, c'est Paikoun Saré. Mi invitata huɗaaɗo. Moi, les personnes que je vais inviter, c'est des choses claires. Min ko feƴƴatan kon ɗo. Min mi haja ko goɗɗo yennata lan. Kono si ça s'agit de mettre 20 sur les tasses d'un malhonnête, mi arrangeta wona propre. Yimɓe ɓe mo yiɗaa ɓe no monani goɗɗo, hara an e goɗɗo ɗo monondirani, o ñaamanaama, o ñawlaaki ma, o yaataaka ma. Ɗa juge hoore ma hannde, parce que min fus mi jogananooki ma. Mi ñaamanaama, mi ñawlaaki ma. O wowlinde hannde ha, kon ta sikku mi sutaaki. Eyno non, ko hannde non mi jonnanta ma ko yoni. Yaataaka ma. Kono goɗɗum yanay tun yimɓe ɓen jooɗo waɗana ɓa artira. Ɓe wona e puusugol kaari o yennu kaari. Haray vraiment, mi weltanike fulɓe kelluɓe ɓen fow, mi weltanike fulɓe conseil ɓe lan ɓen fow, mi jaɓi conseil ji mon ɗi mi nani, aduna ko sabu, laakara ko sabu. Ay no jaɓa tan Alpha Condé. Fello, sabu ɗimmoojo mum mo ɓaawo mum muusata. Ye. Goɗɗo no takkora fello sabu ɗimmoojo mum mo ɓaawo mum muusata. Ye. Ɗa jokkondira ɗo goɗɗo haa yahugol ƴawgol fello. Hoyton ka fello ngo woni ɗon tawata, Mo wonduɗaa e mum on, ɓaawo makko ngon no muusa, annda waawi ƴawde ngo fus, kono kanko o wa. Ah, donc ɓaawo Alpha Condé ngon muusi ne? Ah, hannde wolaynooɓe ɓen Pulaar soodaaɓe fow, hi, vous allez revenir à lui. May, luwa no arde. Sariya moƴƴo. Wata ƴawde fello ngon, takkoraango sabu immoojo maa mo wonɗaa e yaadude e mum on. Min ni on, yaadu Usmaani Ñeeloy ka mbabba waajike buy. Ɓe ka yiwno Usmaani Ñeeloy naadaama ka mbabba. Woni clair. Jama, sariya. Sariyaari ndin. Si, ka, depuis ñande ɓe yiino, ah, goonga nan, Ñeeloy se trouve en prison. Ɓe tawi ɗo wonaa sama kala nii de. Ils sont décidés de changer les stratégies de la communication. Allons seulement, si vous êtes éduqués là, on va vous donner. Menen, ko menen nuɗon jannga, kono hikka on annday non mo jannga ko huwata jannguɗo kon. Bani Adama wonaa kulli. Ne. Onon ɓe yahooɓe yenna, yahooɓe bonna innde, yahooɓe A non a yennayno. Ko yenna goɗɗo, ko hayfina fii goɗɗo. Haray continue, la vie continue toujours. Vraiment, mi weltanike Monsieur Ahmad Bari depuis la France. Mi weltanike Monsieur Alpha, nodduɓe lan ɓen, contacti lan, ƴetti tan mum, jonni lan, yewti lan, tawata ko yewtereeji ɗi mi waawata nande. Vraiment, c'est ça. Vive la Guinée, vive l'unité nationale. Donc, Abbas, c'est de l'ethnocentrisme. Yimɓe ɓen faalaaɓe tun toujours division. Parce que min mo heɗike lan, no anndi wonaa mi hen. Mais mi yewtay goonga, mi wonaa contre Cellou Dalein, nin Alpha Condé, mi wonaa contre Sosojo, nin Maninka. Ay non, t'es trop tourdé là. Ɗa hulɓinii quoi, billahi. Ma en tu hikka. Laaɓanay on poy. Ndeke nin seeɗa. Nin toomaajo. Mais ɓay non enen situation on ka fewndi ɗo, politique tourmatisi hakkille jama on. Itti jama on ka ɓe wonno ɗon. Il faut que fena, il faut que tooña. Min mi haajaaka e ɗum. Mais mi weltanike kamɓe hooliiɓe lan ɓen, mi weltanike kamɓe ƴettuɓe tan mum jonni lan conseil, yewti lan en tant que frère, yewtiran mi en tant que teddungal, yewtan mi en tant que fii yo fottu. Onon on hollii ko on yimɓe Fuuta. Mi haalna on ɗo hannde. Si a yi'ay ɓe leader ɓe ɓen bila 58 addi hannde en fottata. Yimɓe goo no hakkunde men Moyenne Guinée ko yimɓe vraiment yimɓe seytaane. A fenay. Parce que ko non seytaane ko A fenay fus. A fenay. Ɗum ɗon ko tappale. Fus. Pullo Fuuta. Alaa ɗin piiji. On tertoto ɗi proposition ji mon ɗi. Écoutez-lui, c'est une idée. Mo wowla ɗo hari hay o heɓaaka. Histoire ji ɗi woni yanande ɗi ngara no gasa hay maman makko, elle n'était pas née. An ko no annduɗa histoire la Guinée. C'est des personnes comme ça qui fait semblant que les Peuls sont pas unis. Ko ɗum non woni jaɓantaaɓe. Ɗum ko penaale non. Hannde kala ka pullo nodda, si gooto nootike o représente men. Ko ɗum woni toon. Ɗum lanni o exprime on, a fulɓe fotta. Hannde ko pullo gooto woni opposant. Il est Cellou Dalein. Le unique opposant qui sera le président de la République, c'est Cellou Dalein. On a un seul opposant. Mo wi'i wanaa ɗum ko kanko anndi ko hombo. Yee! Mo inni ɗon fotta kan tigi woli penaale. Y a des opposants peuls? Non, y a un seul. Il s'appelle Cellou Dalein. Ça soit clair. So sikkino innugol ɗa, ɲa, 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 ɲa. Naade ɗum ka koye mon, en peeñanay on haa wonon normal. Mi anndaa no ɗum innete. Ko ɗum mi yi'ano yimɓe no addanammi ɗum vidéo ji ɗum no wola innde an, o wola haa o yoodo. Ay no hannde mi yi'i mo arti e ligne, mi waɗana mo ɗo publicité en feƴƴinana mo quoi, tu vois. Ko naafigi. Ko naafigi woni seytaane. Merci Yaya Souaré. Ko naafigi woni seytaane. Si tawii na ɗum, harayno ɗo hannde on hoytaano au niveau mo wonɗen ɗo. Hay si en heɓaali ɗo laamu, kono harayno ngu ngayngu wongu hakkunde men ngu iwino. Onon o yahi on jokki Alpha Condé, o waɗi to woye woye, mo yenni fulɓe, ɓe ngalaa ko wowlaali. Allah waɗi on, on yaari ɓawre ɓawre hannde, ha? O yaari ga, on arta ɗo maƴƴinon men penaale. Menen men seeda, menen fulɓe ɓen men seeda. Problème amen on ko problème amen. Ɗo, o feƴƴa ɗo. O feƴƴataa ɗo haa ndi taggeedi ɓaare. Onon ɗon hutti ko mi wolani on kon ne. Mi wi'i, min ko ahdi an, min e Allah. Mi wi'i kala yennuɗo Cellou Dalein, e hoore égoïsme, e hoore penaale, min mi haccaaka ya wi'en wonu gootum de, min mi a feƴƴataa ɗo. Ɗum si ɗa faalaa weltoɗaa, si ɗa faalaa monoɗaa, ɗum ko min décidi ɗum. Min mi sokkaali, sa faalaa hara an e Cellou Dalein, yahay waalo don, ñalli don, bimbi si weeti, hara ko an e Hajja Halimatu jinditata, mi a feƴƴataa ɗum. Min na pirdi pirdi de, min ko min, ɗo ko min woni directeur ɗo, na Cellou Dalein de. Je suis le PDG d'ici. A jinda e pa jeya, ɗo a feƴƴataa ɗo mukk. Woɓɓe no moni ɗum koye ɗum kadi, ça soit clair. Min ko mi woni neɗɗo. Si ari hay ŋaɓi e welditata. Si ari hay weldi, si en ŋaɓaali en wontiray ni. Min alaa innugol a reway sabu kaari walla a feƴƴataa ɗo min birdi birdi alaa. Hee! Hakkunde en e Allah, mi haalna on ɗon petite histoire. Arno un jour, mi décidi waɗangol o wi'eteeɗo Grenade cagnotte. Ay mi yii o wowloyi fii président Cellou Dalein e radio goo. O wowli ko wowlta kon. Mi décidi. Il y avait plus que 55 femmes qui m'ont appelé à côté de l'États-Unis pour contribuer. Min yo ɓe accu ɗon. Min, oh, min no mi way non, miɗo way hoore am. Min si mi wi'a feƴƴata, feƴƴata. Min, a faala no way hay kala ko faalɗa. Min, je n'ai besoin pas de dire tu as souffert quoi. L'homme, c'est la dignité, la parole. Ko ɗum woni neɗɗo. Min he, poco paca alaa e muraadu an ɗum ɗum de. Min ko mi neɗɗo mo alaa sama kala wi. Min a wattata hoore ma yaha yiltito jokken ɗum. Min sama kala alaa de. Ko ɗum e ɓe ronku fiya. Min ɓe ronku fiya. Mi baka, min si ɗa faala inna e fulɓe ɓen fotta sabu an ko haaju ma. Mi sokka juuɗe. Min ko mi andi kon ko reye, ko ɗum wonta ɗo. Ko mi feƴƴiniri o vidéo makko, ko sabu yimɓe ɓen addani lam, nani mo haala ɗo haalaaji, min o watta killa, mi calcula mo. Kono juste, c'est-à-dire, il se juge lui-même. Ko ɗum waɗi si mi feƴƴin ɗo. Min sama kala alaa de. Muraadu an ɗum, piiji an ɗin, min mi wii ɗo mo yayke pullo si no feƴƴa e o page ko mbin babba, ko ɗum ɓe naɗo o ko page communautaire. Mi sokka juuɗe koy. Si ɗa faala e ko page communautaire, mi baka accu an alaa e ɗum. Mi wi'i kala yennunooɗo Cellou Dalein ka ŋaɗunoo ton. E argol ɗo waɗa sambula en a feƴƴa ɗo a feƴƴata mukk. Ndaare page ɗi Lagine fop. Ko on ɓe ɓata ñande o ñande 2000 personnes tous les jours, tous les 20 heures, qui peut? Ah, ñande wo e ñande. Chaque jour, na sama kala. Mi accaaka min ko fidèle. Sa wonanaano ɓaawo, acci a fuɗɗike sansude. Ay, na wonana, ata min, ata min feƴƴino to. Min ko ɗum mi sansata. Min, miɗo wawa hoore am. Kono kala waɗɗo bêtise, ɓaawo ga min alata, min andintinna mo ko feƴƴi kon. Un individu peut venir ici, je te donne la parole, tu parles. Yeah, je préfère ça. Mais parce que tu faisais des vidéos, tu parlais de n'importe quoi. Min ta invite en page ma. Mi yata aujourd'hui. Il y a des gens qui m'ont réclamé Kototo là. Je fais tout pour qu'il vienne, il est venu. Yimɓe tawɓe way meeɗa waɗude piiji bêtises. Hein? C'est des personnes qui étaient compétentes. Voilà, qui sont mêlées lutte avec la dignité. You know? En si yimɓe ɓe réclame lan ɓe, mi rewa e reweteɗe fof yo ɓe aru, mi waɗa face en face. Mais o ɗo gookiiru, neɗɗo wolaynooɗo haalaaji, propos ji hulɓiniiɗi koy. Annde non mi waɗana mo ɗo tun publicité, o annda min. Je n'étais pas contre personne, mais juste, je lui rappelle, je lui mets en ordre, quoi. You know. Sabu wonno, mo yiɗa ɓe no monani goɗɗo, mo yiɗa ɓe no fena e hoore goɗɗo. Ko enen tun heddori ɗum hannde. Mi yewti ɗum haa mi yewtitike. Alaa añoowo leñol mum. Ko fattujo tun añata leñol mum. Kadi, ma huɗaaɗo. Ga a woli go. Enen le naa men huɗaaɓe. Na huɗaaɓe ne. Si goɗɗum waɗi, ƴettee tammo, ndaaron ko honno ɗum ɗo waɗiri, ko honno cause ɗum ɗo waɗiri. Har na jooɗagol tun inventa piiji, puusa yimɓe ɓen ka lancotoo. Ɗon sikkude ko so ndaari kon yenni pullo. Heɓeten laamu. Ɗum lancay en tun woni saakayno. Waɗetaake. Waɗetaake. Waɗee ndaare. Awa min mi hollete jooni ka Alpha Condé yenni, kono o heɓuno laamu. Ça, je vous écoute. Laamu ko yeɗeede. Laamu. Menen men ka Alpha Condé yenni, kono o laami nani. Ça soit clair. On tertoto ɗum, on poco pacca mon. Ɗum fof ko golle penaale. O yenni heɓata laamu, ko fenaande no. Menen men Donald Trump ko yenni, yalti fus o laami. Yoy, na, yaalaaji kiɗɗi. Haa hannde ko ɓeyɗa Cellou Dalein no yenni goɗɗo. O ƴetti proposition o ko fenaande noon, terte o poco pacca mum. Ko ɓe fof wonno innde o Cellou Dalein laamotaako. Hakkunde Ko fottintinata en kon. Sa yi hannde Cellou e Bah Oury, ɓe yaarata woto. Cellou e Bah Ousmane, ɓe yaarata sengo. Penaale fof si won ɗon. Penaale. Mo inni ma Cellou e Bah Oury yaarata nokku gootum. Je vais vous dire, Cellou Dalein, ils ont tout fait pour le déstabiliser. Mais l'homme était comme Paikoun Saré. Il croit à son combat. Est-ce que hakkunde mon e Allah, si c'était Bah Oury à la place de Cellou Dalein, haray nini Pullo Fuuta alaa wolde fii laamu. On connaît les choses, hein? On connaît la réalité. Ko an non duwa janngude, annda ko honno goonga kan woniri. Premier militant, sympathisant de l'UFDG, attaaɗo on wareede ka siège Cellou Dalein, wi'eteeɗo Jakariyaw, ko sabu Bah Oury. Ne vous provoquez pas. Si on ɗaɓɓitii men, men yaltinanay on ko on anndaa. Attaaɗo on wareede ka siège Cellou Dalein, Pullo Fuuta attaaɗo on wareede, militant je UFDG, ko sabu Bah Oury. Sabu Bah Oury, inneteeɗo Jakariyaw, ko kural ngal ɓe wonnoo fellude Cellou Dalein. Hawri e kun paykun kun maayi. Foppu no anndi. L'histoire est là, hein. Menen min jokkira Cellou Dalein fii yo ar o wona reconnaissant envers moi. Si je le fais, je suis bâtard dans ma famille. Je ne veux pas que Cellou Dalein me reconnaisse parce que je mène pas un combat pour Cellou Dalein. Les gens doivent être clairs. Ko wowlata kon, tawata sa darnaama yeeso tribunal, ɗa anndi ko sabu on ɗum. Mène un combat pour une proposition, mais ne mène pas un combat pour être populaire. Parce que tu ne vas jamais être populaire. Kono woni anndaa ko woni wowlude. Pullo attaaɗo wareede ka siège UFDG. Ko sabu Bah Oury. So e Bah Oury, o heɓataa hay 100 personnes wonɓe ɓaawo makko. Ko parce que sa xool baaxul. Ɓernde nden moƴƴaa. Si ɓernde tagaaɗo moƴƴaali, a wonataa populaire mukko. Yee. Menen meɗen anndi piiji ɗi tawata onon, onon wiiɓe no janngi, menen men janngataa taw anndaa ɗi. Pose nani? Anndon ko wowlon. So on anndaali ko wowlon, naada hoore mon e birde birde. Ɓe yaarataa senngo. Cellou e Bantama Sow, ɓe yaarataa senngo woto. A yi'ataa ɗo blogueur. Bantama Sow. Bantama Sow. E jama, Bantama Sow. Allahu Akbar. Bantama Sow. Hey, ce que vous devez comprendre. Accee lan noddugol, s'il vous plaît. Bantama Sow, c'est pas un politicien. C'est un taximètre. Il n'était pas politicien. Kono IPG ɗin kamɓe ɓe maƴay tun ɓe wolara ɓe anndaa. Hey, a jaɓay ka anndaa ko woni a anndaa. Les gens vont te donner de l'information. Il y a plusieurs personnes qui parlaient au nom de Cellou Dalein, qui ne connaissaient pas. Qui ne connaissaient pas. Mais grâce à la réalité, grâce à la combat qu'on a mené, la réalité va sortir. Gonga, ɓe fof ɓe ara ɓe ñaawito. Ha, wayin tun. Jo pullo sinaa clan clan jooɗoɗa. Mo bee no ɗaɓɓude tun, clan clan ko jooɗoɗa. Mo bee no ɗaɓɓude tun ko e fina. Mi yewti en haa mi ronki. Ndaare blogueur ɓe maninka ɓen. Ɗa yi'a ɗo maninkaajo no daroo no yenna maninkaajo. Ɗa yi'a ɗo maninkaajo no daroo no aybina maninka. Ɗa yi'a ɗo sosojo no daroo no aybina sosojo. A yi'a ɗo kisijo. Ay non, seede ko ɓe woni ko wolde ɓe anndaa. Vous voyez, c'est-à-dire, ɓe nanata haalaaji weya ɗin, kono ɓe nanta. Aujourd'hui d'abord, je vais vous donner les grands blogueurs internationaux. Apucu e Makusu. A nana ɓe na ɗo, ko fulɓe ɓen tun wirtindirta, ko fulɓe ɓen tun yennindirta, ko fulɓe ɓen tun wattani walla waɗani. Hara ko penaale, c'est archi faux, parce que c'est des personnes qui n'ont pas actif. Ko ɓe anndi o ko si ɓe ndaari ɗo Paykun Saare walla ɓe waɗa poti. Il y a des blogueurs ivoiriens qui s'attaquent ici à cause de beaucoup de choses. Les gens qui font les circuits sur les réseaux sociaux, ils connaissent. Actuellement, le dernier buzz ivoirien, c'est entre Apucu et Makoso. Faut y qu'on, gonga kan, la lutte qu'on a mêlée au niveau international. Un jour, Paykun Saare devenu, je vais représenter la Guinée au niveau international. Il faut que les gens comprennent. Kono a wola tun ɓe faamina ko fulɓe ɓen woni grave. Et on connaît beaucoup de blogueurs, beaucoup de blogueurs qui s'est opposé entre les blogueurs maninka. Minen jogiti hay vidéo ji avec des preuves. Mais terte ɗe penaale mon. C'est-à-dire, il prend négatif, il met sur le peul. Hara ko fenaande alaa ka yaadi e ka yiidi hay nokku. Na fulɓe ɓen tunde. Na fulɓe ɓen tunde. Ɓe ƴetta penaale minnu maɓɓe. Yaada yiida ɓe na ko fulɓe ɓen tun woni waɗde ɗum. Hara ko fenaande fus. Hara yaada. Hara wona clair. On faamude ne? Hara wona clair. Donc, dans ce cas, sa inni ko fulɓe ɓe woni waɗde ɗum ko penaale nani, alaa ko tippuɗa. Kisijo no daroo no aybina siɗɗo mum kisi. Ko enen tun jooɗto yenna neene goɗɗo. Ɗum kadi ko pullo. Yennen neene pullo. Fenay fus, a fenay, a annda. Si ɗa annduno, a posotono, mais a annda. Pullo, hay finen fii pullo, wiyen non ɗen faala laamu, wiyen non enen koye nunɗuɓe, koye jannguɓe, koye ɓii walin, koye annduɓe, koye ɓe annda. Hara ko hersigol hoore men. Onon goy o ko c'est des pactes tawaade ko neɗɗo Usmaani Ñeeloy ni. Kala Kala yiɗuɗo pullo, kala yiɗuɗo Lagine, kala yiɗuɗo yo Guinéen ɓen fottu. Kala yiɗuɗo Lagine fottu. Yen ndaaru ko waɗata kon fotten. Merci. No rondi pacca paccaare quoi. Hay haala ɓe waawata. Hay haala ɓe waawata. Ko ɗon etoto représentugol, lan waawata représentude. Parce que hay haala on waawata. Même pour convaincre quelqu'un, vous ne pouvez pas. Hay mo nani on haala, ɓe reeni ko on bête. Hay haala ɓe gaynata. Ɓee ɗoo hay haala, c'est-à-dire même pour parler, il ne peut pas. Hay haala ɓe waawata. Min mi anndaa ɓe ko wiyata no janngi quoi. Même pour s'exprimer dans leur propre langue, il ne peut pas. Ɓe waawata. No yurmi, hein? Ça fait pitié. Ɓe nano o kamɓe on jannguɓe ɓen. Ɓe yurmi haala exprimagol. Wowla. Yimɓe ɓen jentooɓe. Il peut pas le faire. Il peut pas. No yurmi, hein? Hakkunde Allah. Kono kala ko giɗo fulɓe partage, hay si mi ka page makko si abonné. Aujourd'hui, j'ai regardé cela, j'ai décidé de le faire passer. Si Tokora. Merci, ɗo Tokis de Tokis. Tokora, on no wayi. Hannde ari ka live am ɗo, ne. Vraiment, mi weltanike ma mawɗo, vraiment. Le Tokis. Mi faami, min ko ɗum ɗo min mi yewtan. Ah, merci. Hannde sa yi 58, Sayfullahi, Bari 3, Bari Jawadu, ɓe jooɗike ɗon kamɓe ɗiɗo, ɓe ukkondiri. Mawɓe ɓe. Ayi, c'est comme ça, il s'impose, ɓe meela piiji ɗi tawata, hara hay ɓe annda histoire mum. Ko ko ɓe nani tun, mi nani kaari no wiya, mi nani kaari no wiya. C'est honteux. Ɓe no tawa, c'est-à-dire de donner des communications désorientées, tawa no woni grave. Moƴƴa. Ɓe wulɓini vrai, vrai. Waawaali joɗɗinaade ɓe, fottina ɓe, ko manque de conscience. Parce que si yimɓe sonki, ta ari ƴettira senngo wooto, joɗɗin ɓe, mo bee haray tension mum no e conflit. Waajo o to, waajoɗaa o to, waajoɗaa o to, joɗɗinaa ɓe nokku ngootu, ndaara solution, ko honno waawata moƴƴinirde hakkunde maɓɓe. Ko ɗum woni waɗugol. Parce que si yimɓe heɓidi problème, a taway mo bee no duppi. Sa ɓannii ɓe ɗon ko hiite, ko hiite, hiite wonɗaa e waɗde. Sa ɓanndiri non hiite, hiite, haray ko ɗuma honno, ko honno ɓe yanta ɗum ɗon, haray ko honno, ko boom woni e fettude. Ko mi woni on feƴƴinirande ɗum ɗo tun ko pour que yo wonu nombre. A ɓannindirtaa hiite hiite, naa ɗum fettay. Jooni non, 58 ko ɗum waɗi hakkunde maɓɓe. Jooni min en 93, Aliou 5, Ba Amadou, Siraajo, e wawɓe wano ɓe wayi, ko ɗon kadi ɓe jooɗi, coordination men on, mawɓe men ɓe. Ɓe, sa nanu non ɓe woola penaale, ko tawata ɓe anndaay no yaari, sa lanndike o hannde ko honno Jallo 3 maayiri, o waataama woolande. So wolanima Bari Sebadu no maayiri, o waataama wolande. Parce que ko piiji, ɓe naata e tun e argol rencontre gol penaale ɗe ɓe nanata yimɓe no wowla. Hara na e livre ɓe janngi, wona histoire mum ɓe anndi. No yurmi ha, ces personnes-là, on doit se méfier de ces personnes-là. Juste, c'est des personnes qui vous désorientent, qui vous donnent des informations qui n'ont même pas claires. Ɓe wulɓini ha. Sukaaɓe ɓen, Gineeɓe ɓen fof ko ɗon ɓe jooɗii, ɓe salii moƴƴinde entre maɓɓe. A memminoto tun haray ka réseaux sociaux ɗo tun inna. He, hannde ko honɗum Ba Ousmane représenté? Ko woni ko ministre fof, ko honɗum o waɗi? He, hakkunde Allah, sa heɗike ɓe a taway hiɓe mari problème mental. Hakkunde Allah. Fotta ɓe daroo ɓe nama, no, hiɗen fotti. En ñawnda e temmeeje men ɗen kadi woni ɗon. Pullo mo yiɗaa ɓe no monani pullo hara on tigi ñaamanaa mo, na yaari yewta goonga. Politique naati hakkunde jamaa on turma. Non, si mi feƴƴinaali ɗum ɗo, mi yimɓe buy no addana lan ɗum no ina mi écoute parce que ɓen no hooli ɗum ko réel ko woni ko wolde. Hara fof ko penaande. Il faut que je les mise en ordre. Parce que mi wata jaabaade yimɓe ɓen fow, ɓe addanooɓe la message ji fow, a ndaaru ɗum, ndaaru ɗum. Jooni non ko ɗo mi wata heɓugol opportunité on to sukun mi jonnana yimɓe ɓen ɓe heɗito. Vous comprenez? Il y a une personne aujourd'hui qui fait coûte à coûte déstabiliser les gens. On faami? Coûte à coûte, comment déstabiliser le CNRD. Et c'est quelque chose qu'on doit mêler un combat. Il faut qu'on mette une communauté de communication. Tant mieux. Tisi yimɓe ɓen, déstabiliser hakkille yimɓe ɓen, naati hakkille yimɓe ɓen. Mo bee no arde yenna goɗɗo. Onon ɓee yennooɓe, onon ɓee salotooɓe fotte, ko on ayɓe Fuuta, ko on ayɓe Lagine. Jooni non, an mo landike ma hannde, pour quelle raison tu insultes Cellou Dalein? Qu'est-ce que tu vas répondre? Hannde ni oɗo si darnaama e tribunal, O darnaama ni no Ousmane Gnellow darnira non l'autre jour. A landaama, pour quelle raison tu as insulté Cellou Dalein? Tu n'as rien à répondre. Juste dire que parce que c'est un homme politique. Ɗum ɗon tun ɓe mari ko ɓe haala en. Parce que c'est une personnalité publique, c'est à cause de ça, hara hay non ɓe opposaki quoi. Billahi, si justice waɗi, avocat de Cellou Dalein portani o ɗo plainte en Guinée pour lui dire, ah, et pour quelle raison tu as insulté Cellou Dalein? Il peut rien dire. Rien absolument. Hande ko ɗum heɓi Gnellow. Vous comprenez? Ko ɗum heɓi Gnellow hande. O andi no woodi yimɓe, ɓe naade hoore maɓɓe tana, hara ɓe anday ko ɓe woni wowlude. C'est tellement grave, hein? Moi, j'ai pas dit de personne de ne pas venir adhérer à l'UFDG. Moi, j'ai même pas une carte membre de l'UFDG. Je suis un simple sympathisant. Mais, no woodi yimɓe yennuɓe Cellou Dalein, sans raison. Sans raison. Sans connaître la personne. Et ça fait mal. E yenna mo tun ni tun parce que ɓe nani ko Cellou Dalein. Juste. Hara ɓe ɗo sa darni ɓe a landike ɓe, ah, mi ndaarino vidéo ma ka wonɗa yende Cellou Dalein. Ko fii honɗun yennanɗaa mo? Tawata il peut pas s'exprimer, dire que voilà. Jooni, c'est des explications bidons. Dire que kaari waaji kelan, kaari waaji kelan. C'est trop tard. C'est trop tard. Il faut que les gens se misent en ordre. Pourquoi à chaque fois, téléphone ma o landoto ma mise à jour? Ko yaande on to fewnda. Ay ɗo ɓe nenama, Bawuri Cellou ta moƴƴin. Ɗon sikkude ɗon yiɗi Cellou. Nane de. Ɗon sikkude ɗon yiɗi Cellou. On yiɗa Cellou, on yiɗa fulɓe ɓen. Kala. Ko honɗun Bawuri waawi wallude Cellou Dalein? Selon vous, qu'est-ce que Bawuri peut aider Cellou Dalein? Aujourd'hui, c'est Cellou Dalein qui peut aider Bawuri. Tout simplement. Mais c'est-à-dire, hande, on andi on no woodi kon faama. Stratégie ɓee ɗoo on, ko naadugol polygamie e fulɓe ɓen, ato élection présidentielle arde. Ko ndaarugol ko point ji on ɗi lansata, fii yo fulɓe ɓen hilno e ɗum, hara si élection présidentielle ari, hara ko aanini en. Ko aanini en. A ko honno fulɓe fottirta, hara mo kala inna o ko mo Pita, o ko mo Labbe. Ko ɗum non wareten. Enen fulɓe ɓen, je vous rappelle ce soir, on a un seul opposant. Il s'appelle Cellou Dalein. Donc, ɗum yo laaɓan pullo fop. Tout le reste, c'est des mamaya. Mi anndaa si on faami ko mi wono kon ala nde. Ta gooto naadu e nowru ma, opposant ɗiɗo no woodi de. Ko gooto pet woodi e leñol fulɓe Fuuta ngol. Luttuɓe ɓen fop, c'est pas des opposants, c'est des opportunistes. Mi anndaa, kono mi ila haalande ɗo, kono mi anndaa si ɗon faamude. C'est-à-dire, ko honɗun hannde Bawuri waawi wallude Cellou Dalein? Qu'est-ce que Bawuri peut faire, walla Ba Ousmane? Mais non, non, mi anndaa si ɗon faamude ko o woni wolde kongoy. Honɗun ɓe wonanta ini Bawuri e kaari e kaari yo? Pourquoi ils sont laissés Cellou Dalein aller? Mais il faut que vous compreniez. Et pourquoi ils ne sont pas accompagnés Cellou Dalein dans la lutte? Et aujourd'hui, quand ils voient, ɓe arde waɗa pocco paccaare. Comment faamon de? So yimɓe feƴƴini ɗo huunde, yala cause. Hannde opposant ɗiɗo alaa e leñol pullo Fuuta, ko gooto pet woodi. Il s'appelle tout simplement Cellou Dalein Diallo. Poro toto. Yimɓe ɓen doit faamude, hein. Doit faamude, vrai. Yiɗuɗo Cellou Dalein hannde. Kala yiɗuɗo Cellou Dalein hannde, o geray no Cellou Dalein moƴƴinira yimɓe makko ɓen. Est-ce que Cellou Dalein e goɗɗo no haɓi? Mi anndaa si ɗon faamude koy ɓe. C'est-à-dire, fait semblant que Cellou Dalein n'est pas d'accord avec quelqu'un. Et c'est archi faux. Cellou Dalein n'a pas opposé à personne. C'est des personnes qui sont venues s'opposer à Cellou Dalein. Kono non, on faamataa ɗum. Ɓee ɗoo stratégie maɓɓe on, communication maɓɓe on, c'est comment faire doute sur Cellou Dalein. Ko ɗum ɗon woni nulal maɓɓe ngal quoi. Ko ɗum woni ko ɓe woni gerde kamɓe. Stratégie communication maɓɓe quoi. On faami ne? Argol ina Bawuri e Cellou Dalein welda, Bawuri e Cellou Dalein e Ba Ousmane welda. Hara non ɓe alaa preuve fus. Ɓe alaa preuve hay nokku. Ko fenugol tun, penaale tun. Hannde si a landike ɓe, ɓe tawa ɓe wona e contacté Ba Ousmane. Ɓe wona e contacté Bawuri. C'est des personnes très graves, hein. Kono vous pouvez pas comprendre. Vous pouvez pas comprendre cela. Ɗori Bawuri, Bantama Sow, Boubacar Bari, Ba Ousmane. D'abord, au niveau de CNRD, laamu hesu ngu, laamu hesu ngu, ɓe yi'i taw y a pas de rete classe. Ba Ousmane golluduɗo e Alpha Condé, fulɓe ɓen wara. En fof ɗen anndi. Moutarou Diallo golluduɗo e laamu ngun, Fulɓe ɓen wara. Bantama Sow, golluduɗo e Alpha Condé, Fulɓe ɓen warira wa baali. Vous comprenez? Et aujourd'hui, ces personnes veulent que Cellou Dalein collabore à ces personnes-là. CNRD ɗo inni ƴettataa ɓe. Menen mi wattata hoore amen yimɓe ɓaawo ɓe, ah. Ko ɓe woni ɗo kontude ɓen ɗo fof ko golluduɓe Alpha Condé. Écoutez bien, hein. Écoutez bien, mais onon wala faamude. C'est une personne très grave, hein. Très grave. Allahu akbar. Kala leader jo moyen Guinée, mo Cellou marde e mum problème, ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe ɓe welda. Kono ɗe nganndi kon to nene problème o woni. Nanee de. Ah, maintenant vous comprenez? C'est-à-dire, c'est des personnes très graves, hein. Ko ɗum non menen, ko ɗum min arata min renseigna jama on. Ko honɗum kamɓe CDPAC ɓe décidi. Hannde Cellou Dalein e ɓee ɗoo fof hay gooto e maɓɓe alaa mo yiɗindirta. Awa waawataa lan wiide ko Moutar Diallo tooñi Cellou, ko Bah Oury tooñi Cellou, ko Bantama tooñi Cellou. Ah, on nani non jooni ko mi faalan ko wolande ka. C'est-à-dire, ko ay mi yimɓe ɓen no partage o vidéo na addana lan. Min non on alaa faamude. Ay jooni mo faami ni, ko Cellou Dalein tooñi Moutar Diallo en quoi. Vous l'entendez maintenant? Ay, c'est-à-dire, min mi inni on, no woodi yoɓaaɓe spécialement pour déstabiliser le peuple. C'est ça leur option. C'est ça leur objectif. Ko ɗum non mi marsata. Ko honno, ko Ba Ousmane tooñi Cellou. Ɓee ɗoo fof ɓe waawataa tooñude Cellou. Ɓe waawataa tooñude Cellou. Ko A nani non jooni ka? A ɗo laaɓani on jooni ko mi wonno on ko haalande ka. Ça soit clair. Ko ɗum waɗi, min si mi ƴetti tan, mi feƴƴinani on vidéo. Faamuɓe ɓen, udutuɓe ɓen hakkil no duwa faamude. O nani jooni no wi o, wona Moutar Diallo tooñi Cellou Dalein. Vous écoutez? Vous écoutez leurs propositions? Ko ɗum min non, Fulɓe ɓen no duwa heɓude jeune ɓe, des personnes qui peut communiquer. Qui peut communiquer. Parce que ɗon anndi, o vidéo ɗo yimɓe buy heɗike mo. Elle croit à ça. Mais non, ko mi ari min démenti ça ɗen penaale. Comment yimɓe ɓen faama? So on faamaali stratégie maɓɓe on, ko yimɓe huɗaaɓe. Onon o memiro tun ɓe ina ɓe to fof ko intérêt. Jooni non wi'on ɓe to ko intérêt. Si men arii men sifaade ɗo ko honno non ɗum ɗon feƴƴiri haa ɗum ɗon waɗi, aron inno men no menen ko mone Cellou men woni. Jooni onon on jooto wowlon piiji goo. On accataa men yewta ko honno waddi ɓe. Hara le onon buy. Est-ce que non on no anndi taw ko honno e Cellou e Bah Oury wondirno UFDG? Il peut pas vous dire ça, hein. Ko mi haalani on de, c'est des malhonnêtes très grave, très grave. Hey, ɓe no hulɓini, kono ayo nganda taw o nganday. Hakkunde Allah. Partagez o vidéo, doit faire tour du monde. Mo renseignaaki. Ko, c'est-à-dire que ɓe tourna. O nani, o ari o waɗi taw doute. O yiɗi kadi o yimɓe ɓe humpitaaki. Ele ko penaale ko woni ko wowlude. Mi haalani on taw to problème on fuɗɗi. Bah Oury o mo yiyo ton, ko Alpha Condé artirnoo mo Lagine fii déstabilisugol UFDG. Fopp no anndi. Kumpay kun wara ko wiyetee kun Jakariya o, fopp no anndi no ɗum feƴƴiri. Fopp no anndi. Les cadres de l'UFDG. Ɓe anndi. Allahu Akbar. Ka woni wolde ɗon, hari ko Bah Oury woni vice-président de l'UFDG, non? Fopp no anndi ko feƴƴi kon. Allah. Piijo hakkille mon ɗen, ɓe ƴetti, ɓe détourné hakkille mon ɗen. Hannde kadi, kala ko Cellou wowlani on, boni moƴƴi, onon on wi'ay tun Cellou. A nani? C'est-à-dire, jooni on faami ka, wo boni moƴƴi, kala ko Cellou wowli, yimɓe ɓen no wowli. Mi haalani on, ko nelaaɓe fii arugol waɗa fulɓe ɓen doute. Ko ɗum waɗi hannde si mi yewti ka kikiiɗe ɗo, le seul opposant principal peul, c'est Cellou Dalein. Ɗum ko ma pullo fof communica e hoore ɗum. Ko ma pullo fof rasiro. En alaa opposant ɓe ɗiɗo. Kala wiɗo wanaa ɗum on tigi seeka. Ko ɗum woni nder ton. Ministre jo nomaaɗo o pullo, ko fulɓe ɓen fof e Gine fof o wonani. Si ɗum woopi, ko en ukku yiite on tigi. Ɗum alaa nder ton. Ko ma fulɓe ɓen faama en. Mi haalani on haa kono mi anndaa si ɗon faamude ɓe. Ɓe ko yimɓe dangereux ɓe. O ko nanɗo pular ni wanaa pullo. Ndaare tun mo kaani ha. Il est très vilain. Ko ɗum woni marsata. So yiɗi Cellou, accee jamaa on jooɗo. Yo accu système makko on o change. O wona kanko yimɓe ɓe même pied d'égalité. La ilaha illallah Muhammad. Awa hannde kadi on ɓudditi hakkil. Ko ɗum min ni on, ɓe no waɗde en guerre de langage, kono on alaa faamude. Kono mahi. Même pied d'égalité. Même pied d'égalité. Alaa ɓurɗo goɗɗo. Sellu ɓuraa Bawuri, o ɓuraa Bantama Sow, o ɓuraa Mouctar Diallo, hay fus si alaa ko o ɓuri ɓe, hay fus si alaa ko o ɓuri ɓe. Mo ɓuri ɓe dey dignité, mo ɓuri ɓe compétence, mo ɓuri ɓe gandal, mo ɓuri ɓe faamu, mo ɓuri ɓe barki, mo ɓuri ɓe yimɓe. Alaa e compare de Bawuri e Cellou Dalein. Tu peux comparer Mouctar Diallo e Cellou Dalein. Ndaare de taw, ɓe ko yimɓe lay fuu ɓe ni koy. Hey, ɓe sont tellement graves. Je te dis, c'est des sorcières réunies. Fof ko même pied d'égalité. Kono onon ɓe jooɗtooɓe ɗo yen. Awa, ko ɗum waɗi si mi feƴƴini o vidéo ɗo. Musiɓɓe, imme dartoɗon. Partage on o page parce que piiji buy min non ɗo yo Sellu laamu. Piiji buy si yaltay ɗo. Piiji buy si yaltay. Kono min.